Merhaba arkadaşlar. 2 adet TPA 3118 entegresiyle yapmış olduğum amfinin göstermek için bu videoyu çekiyorum. Ön tarafta bir tane adaptör var. Bluetooth, USB, AUX girişi olan, kart okuyucusu olan bir girişi olan bir adaptör var. İnternetten aldım buradaki parçaların tamamını. Burada bir tane 24 volt şu alt tarafta bir güç kaynağı var. O güç kaynağına bağlı multimetre var. Amperini ve voltajını ölçüyor. 2 tane fan koydum. Hava akımı bu taraftan giriyor, bu taraftan çıkıyor. Yani şurada ön taraftaki adaptörü çalıştırmak ve fanları çalıştırmak için 9 voltluk yine bir eski bir adaptörden çıkma bir güç var, ufak bir güç kaynağı var diyelim. Ondan sonra şöyle göstereyim. Güç devresi, yani 24 volt güç devresi amfi devresinin altında. Arka tarafına buraya bir tane adaptör koydum. Işıklı. Yani girişi şu şekilde yaptım. Bilgisayarların arka tarafına girişi gibi yaptım. Ondan sonra yine eski bir cihazdan söktüğüm şu iki parça. Bozuk bir teyip vardı. Bozuk teyipten söktüğüm parçaları taktım. İşte ses çıkışı, ses giriş bölümü. Ufak bir şöyle ses vereyim. Şöyle sesi bir duyun. Şöyle kısalım birazcık. Dip ses var. Bu dip sesi daha çözemedim. Bir ön pir amfi yapacağım ama daha yapmak zamanım olmadı yani yapmaya. İki lafımdan bir tanesi sensin. Seviyorum seni aşkım, sen bilmezsin. Sevmiyorsan beni git, gözüm görmesin. Seni sevdiğimi unut, kimse bilmesin. Yıkılsın dünya. Yıkılsın dünya. Ses seviyesi %35'teyken böyle bu kadar ses veriyor. Şöyle bir bas test yazayım bakayım YouTube'a. Bas test. Evet, buradan ultra bas bilmem ne ekstra bas. Şöyle bir video açıyorum. Bakalım hoparlörler ne kadar yüklenecek. Sesli göstereyim şöyle. Daha yani %22'de. Şu Razer'dan biraz bas verelim. Evet. Şimdi şöyle söyleyeyim, ufacık 2 adet yani dijital entegrenin yaptığı ses budur yani. Çok evin içinde yani çok aşırı ses yapıyor. Yani %50'ye kadar açıyorum. %50'den sonrasında hoparlörleri yakacak gibi oluyor. Çok aşırı fazla bir akım geliyor herhalde. Yani yapmak isteyenlere bu TPA 3118'de yani şu devreyle çok basit zaten. Yapmasını tavsiye ederim. Teşekkürler, kolay gelsin. Şöyle son bir ses açayım.